ARU. ARU 2011 óite 26ot goillé. Te 26ot goríle tara takriban 14 bosór. 14 bosór ki hoó, fura gilgói de ek sirit ek sirit uçíbolla. Ekzon do Kiristan hoborot goillé goi. Toi ítar bafor ar de mar nicana giya ki hoó, ARU tar bafor ar de mar bóle. Toi kiya, bacáyi hókumottú ítara báiyor miras faiyé de ARU. Toi íte hári loiyóre raikkiya aij fonto. Tóile lasot aiyóre añára kessú gorí no fari, kessú goríyo no farir, duniyaiyo añárare kessú gorí no der. Te enten kessú hoiyóre añárattu Bangladecor mazé uggúa zennúa ehón party banai diyé bóle hoór ítara, te híbare support gorí za foribó. Te support gorá kiyólla fore, goijjó de dhoóñr ham, bodda ham, era zaiya. Dhoóñr ham noni goijjó de, 0 pointor mazé añárar ARSA re, ki hoó, Bangladecor áta mara baiyóre, ARSA re muúntu diyóre, te guragara fuain ókkol zalailé, mosjid madrasa zalailé, te Rohingyar 6000 maincóre círa citta goillé, kintu kessú feçai uçaiyóre ziyólot diya bailé, bout kessú goijjós, kessú ke no goré songos, bout kessú goijjós de ere bútore. Te añárar héndilla murubbi uggúa mazur manúic furat diyóre saiba no felailé, kiya thongottú lami no fare de, miba mazur de tolla. Te héndilla manúic ókkol mara baiyós, gura gura fuain ókkol zala baiyós, 0 point mazé. Te 0 pointor maincé ARSA tore ki luksán goijjíl de, ar tor dadare ki luksán goijjíl, tor nanare ki luksán goijjíl. Tui 0 pointottú, ki hoó, Bormar dalal boni, Mogor dalal boniyóre, ki hoó, ARSA re loraibólla saiyós, ARSA re hótom gorí felibólla saiyós, ín saiyós diri. Te 2026ot aiyóre ki boyan dór de, Januarir 1 tarík, noiya bosóror, ki hoó, happy dór, kúcir bosór buli hoór. Te ín diya no foribó Rohingyare, hotá no buzós? Rohingyare ín diya no foribó, Rohingyaye bála gorí zane tuáñrar halot. Tuáñrar halot Rohingyaye bála gorí zane. Ar ARU r hodún sur ókkol, ek círittú ek círit uçíbo de bóle, ek círittú ek círit hoçé uiththó de, hon decót uiththó, naki nize nize uiththó goi de fuaindóre, en hoité mone hoór. Kiyá tuáñrare hodún support goré de maincé, ek círittú ek círit uçíbo de bóle. Hotá no buzó, círi or mikká uiththó de naki hé mikká zobinor bútore Kiristan hoborot goillé goi de, Daktor Okroddin, Daktor Bokroddin, íba Bokroddin, Okroddin no, íba Bokroddin. Hotá no buzó? Bokroddine zedúkku ham gorí giyé, Rohingyare besa baade, Rohingyar hók háiye baade, Rohingyar namor fore zin hodún bañc loiyóre maga dóijje hín aijjó silsila eri di no faró dua. Hotá no buzó? Hín zedin eri di faró, zedin Rohingya koumor ki hoó, self defense gorí ókkolore, ki hoó, bukot bazai loi no faró, héto de iman tuáñra céri hémmikka zaibó de. Kiristanor hoborot tor báiyore tui bou loiyóre né naki tor bábi loiyóre uá hobor uriyóre giyót de. Híin uddá no zano de uá, maiyafuain hoboror mazé zai no fare de yián. Hotá no buzó? Tore sáti dóijjil de, e héçe zaiba goi de ódode. Gom hamor mazé zai no faribá tuáñra. Te incállah Rohingya báiyain buzíballa gorí aró kessú hotá hoó giyé, ki hoó, 2026 Januarir 2 tarík diya. Hotá no buzó? Te incállah, ki hoó, Rezaiyaye boyan diyé Rohingya koumolla, Rohingya koumottú beca beci cúndor laibo buli mone goijjé. Te iíne hoó de ki? Iíne Ingrizi, ki hoó, Ingraz hoóñtte boni giyé, Rohingya hotár mazé, hotá hotár mazé English word ókkol golai de, hotá hotár mazé English word ókkol golai de. Iínor mare naki Ingrazi biya goijjíl de. Ekkán jinis yián buzíte saidde. Nizor zuban, Rohingya zuban zodi ero hoi no zano de óile, tor baf dada Rohingya, Tuáñra zodi oro Ruáingga hotá Arkanot dhoóñr óiyoró, Arkanor mazé boro óiyoró, zodi oro Ruáingga hotá nozanódde óile, tóile éçe mazé mazé English word ókkol golai dódde óile, aññí bicí foróiya, aññí bicí lekóiya, aññí bicí Ingrezi zanoiya, híndilla mone goródde né? Híndilla mone goríyoré tuáñra hoóde bála word ókkol golai dóde. Hái re afsús. Te to ehón duniyadarir social media mazé dehódde né, gura gura fuainde to hoto cúndoijja English hoódde. Híte amotte Ruáingga zubanor mazé keéngoríyoré buzái der Ruáingga koumoré, Ruáingga miçá zubanor mazé. Híin aijjó fonto cíki no faro. Te tuáñra keéngorí Ruáinggalla ham goríba? Tuáñra keéngorí Ruáinggalla ham goríyoré kamiyab óiba? Zindigit óiba fariba né? Kiyá nizor madiri zuban hoóde íbaré fórai félaiyó. Ar zubanoré tuáñra word golai dó éçe. Hotá no buzó? Hétolla tuáñra zuban ar ín mastor giya ki hoó Nurul Salam taré hoitó hoó. Éçe giya ki hoó boiçók tóre goittó de Saudi Arob aiyóro. Héçe yó mastor Nurul Salam tará e buraiya, fosaiya híte yó e mazé mazé índilla giya English word ókkol golai dito. Hotá Ruáingga zuban no zainto de uá. Hotá no buzó? Te yá yé tuáñra híin goródde uá. Toi tuáñra honodin kamiyab ói no fariba. Kiyólla tuáñra Allar naharman, Ruáinggar naharman ókkol. Ruáinggar boddua asé tuáñrar fore. Tuáñrar fore Ruáinggar boddua asé. Tuáñra honodinó kamiyab ói no fariba. Tuáñra honikka hotá hoité yó bála goríyoré Allaye tuáñrar demak tuli félaiye. Ze tarikor mazé tor báiye Kuran dóri hoiyum, 7500, tokriban 7700 maincólla gorí Kuran dóri hoiyum, uggúa thiañ hálala, gúc no há de, tabiya ekama dibolla, en hoilé, tor báiye híya Ruáingga koumottú tor guccí óite, tor hát guccí óite, híya dibe giya giyói, meçir tole giyói, de Ruáinggar théngor tole giyói. Ar Mog support goitté hoilé tor báiye Mokka Córifot mazé aiyóre, e terrorist Mogore zodi añárar ta support, añárare support goitté hoiyé de, hotá no buzós, te ín añárattú aijjó fórai no zagói. Añárattú aijjó fórai no zagói. Hotá no buzós, Mog support goró, Mogore support goitté hoilé Mokka Córifot aiyóre, terrorist Moge añárare 1942 or lóti óre zulum gorí gorí óre, añárar maa boinaindóre rape gorí óre, añárar maa boinaindór ke oinot añára gura gura baiccáre zolaiyóre, añárar murubbi ókkolóre zolai zolaiyóre haçiyóre, hotá no buzó? Tóile hé Mogore bóle añára support goittám, e Mogor dalal ókkol, tabbe ókkol, terrorist Mogor, agura hundar dalal ókkol, tuáñra aijjó fonto hásain eri di no faro, tóile tuáñra keéngorí kamiyab óiba? Zindigit uddá kamiyab ói no fariba. Hétolla Ruáingga koumor dhoóñr dhoóñr boddua ókkol tuáñrar fore asé. Hotá no buzó? Tuáñrar boddua ín honikka no zaibó. Kiyá Ruáinggar boddua hodin bicí háraf. Zetodin ba Ruáinggattú maf sai no aiyó tuáñra, tuáñrar hándan, tuáñrar ARU r 14 guccí bek. Añárar murubbi sábor hotá fúnoiya. Añárar murubbi sábe ki elan gorédde, koumoré ki buzádde fúnoiya. Cúkuriya, ekkán ham gorí faijjó, ki gorí kiyá no faittá, zero point gán mari failla no ni, tuáñra kiyal ham goijjó né kiyá? Ya Bangladecor government ibá aile ar ibálle goríbolla kucíc goríba diri, uggúale gorí fúrai félaiyó. Ya muúntu areggúa diballe kessú gorí aró luksan goríba diri. Sorkare kessú no dehór buli hoór. Ki goríba? Tuáñra bosóra bosóri siyasot, guri gari odde dikkone, zero mai foijja gai de, endilla siyasot. Zetodin Mariyare support no goró, zetodin Mariyare sáth no do, zetodin Mariya tuáñra boni no fare, etodin endilla. Ber bejja hotá hoi táiba de, hotá buzón, tuáñrar hotá ma buzón, jozba no, bazi ókkol ki hoitam. Lidar ókkol hotá endilla ne bazi ókkol. Zurani, zurani aicce fán gorí 24 gonta adá firi gungi fán ki gun hotá. Tuáñrar hotá hoóle añárattún lowe cíng, cíng, cíng gorí uriya, uriya fori fori uni. 24 gonta zurani aicce fán ki hotá baffa ókkol. Giya añára héçe dán añára dán ailla ekko dán añára, ebbar dán loi, ebbar hom mari añára 100 ma 200 ma za fore. Íba górot ire dar mot táa fore. Óran hoi zagói de manúic hoddúr hotá hoó de, tar héndilla añárar lidar ókkol hotá fúnoiya. Hái re afsús. Fúnoiya añárar lidar ókkol hotá hondilla jozba ola hotá soiya. Fúnile zurani ai. Mastor Mufiddin sábe kessú sorkare no dór hoór, tuñí to hono komor hamar no gorór. Kom az kom kengori goró de kini faille, inor kini buddí akol dó na ya. Ine rastagát no dehór buli hoór kessú. Faille itarare kessú rastagát dahái do, Allah itarare goríbolla toufik dok. Ye Bangladecor government uggúa gorí aró zero point one giya nale gorí felibo aijja dile. Ya sámne nai, ya government dibálla ki gorá foribó de tará báfi zindi goríbo falla dile. Buijjó né ya? Ekkana faille, e hotá fúni faille ekkana. Itarare ki himmot diba diri, itarare hoó de hísab moto añárar azadi sá gorí duniyaittú azi giyói. Kiyamot aile de añára azadi no faiyum, hotá añárar lidar ekkán hotá ze hoó, e hotá zendilla hoó aiyéra, hoó yar dóra añára azadi ar faibar nai. E lidar ekkán hotá endilla ówa foribó. Toi ena maincór himmot aibo. Toi ena maincór dor golibo. Hái re afsus. Ó bái en ókkol. Ar cúkuriya biya dile maf gorí de faille hotá gán ki hoó de buzí no faro to, engori dora dora hotá hoór hoór, fun haber ne, gal haber ne, mu haber ne, hoito no fare, endilla ya, añárar matá ókkolor hotá endilla, endilla der, endilla ken. Ó bazi ókkol, buzuri hana nei, ó bái en ókkol. Aijjó tuáñra ARSA re ken furai no faro, no faro, homot de mui. Tuáñra zene faro na, ARSA re ki furai feli faro na, só na. ARSA re furai no faile tuáñra kessú no diba soke. ARSA re furai feli bade tuáñra kessú soke dikiba. Bazi ókkol. Zeto ARSA furai zaibo goi, tuáñra soke ekbar dikiba de, Mog bagi dikiba. Hé, Mog bagi dehá táiba, ya Mog bagi dehíle, Mog bagi tuáñra no dahár. Buijjó né? Zeto ARSA furai zaibo goi, toi dikiba kessú, ARSA re ki furai fela kucíc gorí, dai doñr gorí bano, aijjó ke, ó Allah, aró hode hode mara mesara kessú gorí no fari, me no ho. Hé, no ho, mare di tarare lora. Tarattú uri bole kiyé nai. Ó bazi ókkol, aró lidar ókkol hotá fúno ya. Ekkán ham goró, tuáñra beggún mili aró ARSA re furai feli bano só, ek tuáñra foilar cúrur ham híyan di buzaibo, ya, ítara furai gile tuáñra ham buzaibo. Tabbe zatti zatti tabbe goríbar, tar tabbe gorí di fariba. Zatti zatti Mogore ma nak dibar asé, ma nak di fariba. Zatti zatti Mogore bori nak dibar asé, bori nak di fariba. Bout dil ham gorí fariba, ARSA furai gile goi. ARSA re furai no faile tuáñra honó kessú soke ar kessú no diba. Bangladec loi gorí ar ham goijjó ni, Bangladec foila sorkar loi gorí ar zero point furai diyo. Yar uggwá noya aidi bale ki gorí ar ki furaiba de ar ni ar ki aijje de target or maze no aiya. Endilla gunza gunza zodi ar tuáñra zodi giya speed dile, tuáñra speed ar area gunza gunza golibo no ni. Tuáñra speed dile ar area zura ni hangri golile ar ham oibo ne tuáñralla. Komotti jozba aibo ne endilla ya. Hé? Bát tat no hái ar wáica hotá bángi hotá hoór bái, ó hoilar bodda. Endilla eggúa tuáñrar demak akól asé de duniyar kessú goríbar nái hoódde ar za. Ekkuare kessú mumkin de kessú goríbar nái hoódde ekkuare za. Fúni só bazi ókkol mi ki ki buijjó hoói no faron ni. Alhamdulillah, Allah tuáñrare zete de doraibolla toufik dok Kúdaye. Zete de gorí no faribolla tuáñrare toufik dok. Duai ami gorí unde. Tuáñra goríle, gorí faillé yó añára duk faiyé de, gorí no faillé añára duk faiyé de, fúraiyé. Homot gorí no faillé duk faiyé de, dile buzá faijjó. Tuáñra gorí feli baade yó añára Mogore fai, Mogor tala diba goile fakka de tuáñra beggún. Moge tuáñrar fun fura zul bad de, funottí baiththá mori de, to tuáñrattí Abzun Omorer, Mog bagi, Rakhine berador, Zomini berador, Rakhine berador, e hotá yián hoói táke baade tuáñra. Tará Rakhine hoitó de córma foribó. E hoitó de tuáñrattú córma foribó, gairot gorá foribó, bagi ówa foribó de, Mog ówa foribó, tarár Mog, Mog, Mog. Tuáñra Rakhine hoi, tarár mumkin anodde manúic kudun. Tuáñra sokane kessú dihíba né? Hé, tuáñra sokane kessú dihíba bazi ókkol. Kessú dihíba né? E dikhe de maincór hotá dikhe hondilla. Dari zura ni aiccé bano. Tin sair rat no gúm zai ar uwa. E zalottí aiyér, añára aiyér, zailla ókkol aiyér, zalottí aiyér, sok mun lal, gúm zai na hotá tara hoóde, ebe norom norom. Dari héndilla ya. Ar cúkuriya biyar dile maggó de fúni aró. Murubbi ókkol beci asé kina, ibar sombonde kessú hotá, ibar sombonde kessú buddí akól diba diri, himmot diya iba diri ya. Ibar hoór maze himmot de sá gorí bái guri gari ya. Ar endilla speed le maincóre